Мегар дац цу кепара АллахӀан шарӀ доцу кхечу хьукманна тӀехьаваза. Хуьлийла иза цхьа хьекъалца ойла а йина, цхьа хьекъале бетош йой, хьекъале коьртеш дой охьаховшуш, хӀара хӀума иштта хила дезий, хӀара хӀума вуьшта хила дезий, и хан дӀаяьлла, хӀинца важа хан яхьийна, хӀара шира делла, хан хийцаелла бохуш, цхьа хьекъале къамелаш до цара. Амма и шадерриге а шарӀа дӀахаийла массарна. АллахӀан жайна эхарт тӀе кхаччалц ду. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат эхарт тӀе кхаччалц ду. Цу кепара тӀаккха цо хӀун гойту? Ахьа ийман дуьллучу хенахь, ай иймане хӀун ду? Пайхамаршах тешар ду, жайнашах тешар ду, цу чу догӀуш. Цо хӀун гойту? Пайхамаршах тешаш делахь, тӀаккха Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, тешар ду. Цо хӀун гойту? Цуьнан суннат ахь лело дезаш хиларахь. ТӀаккха жайнашах тешар цу чу хӀун доьду? Къуръанах тешар. ТӀаккха Къуръанах тешар хӀун ду? Цуьнца Ӏамал ян езаш хиларахь. Амма хьо ийман диллина ву бохуш, и шиъ ахь дӀатоьттуш делахь, хьан ийман тӀаккха дуьзина ца хуьлу.